Finn ariv 7 er lor MBC, ler pou biltin an kreol. Toutswit, bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn revinn lor bann diferan realizasion Sir Anerood Jugnauth azordi tanto dan Rivier di Ranpar, finn ena laba devwalman enn bist ansien Premie Minis ek ansien Prezidan Repiblik. Letan mosad pou persiste dime, Meteo ape prevwar ki letan pou lapli lapli, se enn zone instabilite ki pou provok sa. Triduum Paskal pe tir a so fin azordi. Apre Zedi ek Vandredi Sin, pou ena azordi aswar veye Paskal dan plizier parwas pei, an atandan rezireksion Zezi Kris. Ek laba lot kote nou bann frontier, enn elikopter militer finn al kraze dan lamer Zapon, 10 dimoun ki ti ladan finn disparet. Madam, mamzel, misie, bonswar. Dan Rivier di Ranpar zordi tanto, finn rann omaz a feu Sir Anerood Jugnauth pou so 93em laniverser. Finn ena enn devwalman enn bist ansien Premie Minis ek ansien Prezidan Repiblik. Finn osi ena enn fet kiltirel. Dan so diskour, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn met laksan lor plizier realizasion Sir Anerood, ki ti enn zean politik. Pravind Kumar Jugnauth finn koz lor so konba pou revandik souvrennte Moris lor Chagos ek osi sikse ki nou finn gagne dan Lakour Internasional Lazistis ek par rezolision l'ONU. Sef gouvernman finn osi revinn lor determinasion Sir Anerood Jugnauth refiz dikta FMI, Labank Mondial ek Paul Bérenger an 1982, ki ti oule tir sibsid lor diri ek lafarinn. Sir Anerood Jugnauth finn refiz pez lagorz popilasion. Dan enn deziem vole, Premie Minis finn explik avek bann fe ki povrete, li napa enn fatalite. Sir Anerood Jugnauth finn grandi dan enn fami bien pov, me avek volonte ek determinasion, linn ariv o some Leta. Pravind Kumar Jugnauth finn osi insiste lor langazman san fay Sir Anerood pou eliminn diskriminasion anver bann tifi ek bann madam an seki konsern akse a ledikasion. Premie Minis finn rann omaz a Sir Anerood ek Lady Sarojini pou zot langazman san fay pou amelior lavi bann Morisien. Ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn poz kestion a popilasion, eski li otan fasil detrir tou seki Sir Anerood Jugnauth finn konstrir avek sakrifis ek lapenn par ipokrizi ek bann fos propagand? Anou ekout enn extre diskour Premie Minis. Nou tir lansegnman lor so lavi mem, ki manier li finn ne e grandi dan enn fami pov, kot li rakont so mizer, manier li ti al lekol san soulie. Li montre ki lapovrete, li pa enn fatalite. Li montre ki si ou ena pasians, ou ena kouraz, ou ena rezilians, e ou ena volonte ek determinasion pou atenn lobzektif ki ou finn fixe, li montre ki manier li, de kot li ti ete, li finn atenn le some de Leta par sa bann valer ki li ti ena la. Sir Anerood Jugnauth finn osi milite pou eliminn bann diskriminasion kont bann tifi ek bann madam. An 1982, pou lapremier fwa, li kre enn minister pou drwa de lafam. An 1995, lapopilasion an 1995 ti deside pou al a lavantir. Ti ena anvi seye, parski ti ena enn zenes ki ti vini, me kan dimoun inn viv sa bann moman la, dimoun inn tir leson de sa. Zordi nou pe rann enn omaz a Sir Anerood Jugnauth pou tou le travay ki linn akonplir, tou seki linn fer pou nou pei. Me mo ti a kontan azoute osi, dan sa konba la, ena Lady Sarojini Jugnauth ki finn toultan a so kote. Dan bann moman de zwa, me dan bann moman lepli difisil. E sa pe fer mwa pans zisteman sa moman kot, an de lokazion, akoz so konba ki li ti pe amene kont bann trafikan ladrog, ki manier zot inn sey atak li. Sa, sete enn de bann moman lepli difisil pou lafami. E mo finn gagn lokazion, mwa osi, mo finn temwagn de sa sitiasion la, viv enn sertin nonb de sa bann moman la. Me selman, Lady Jugnauth, li finn parti prenant dan boukou kiksoz. Li finn touzour, li osi, donn koudme. Ke se swa kontribie, fer enn travay o nivo politik, mo kapav dir zot, mo linspirasion, momem, se mo papa e mo mama. Alor, Sir Anerood Jugnauth, ansam avek lapopilasion, finn konstrir sa pei la avek boukou, boukou, boukou lapenn. E enn kestion ki mo poze, nou bizin fer atansion ki nou pa al detrir seki nou finn kapav konstrir avek boukou, boukou lapenn. Kone, pou batir enn pei, pou batir enn pei, li dimann boukou, boukou zefor. Me pou detrir, dan enn minit ou kapav detrir. Kan ou konstrir, e non pa kan ou asize, ou nek fer fos propagann, ou nek pans negativite, ou rod kre linstabilite, oubien ou rod azir kouma piromann pou detrir. Sir Anerood Jugnauth pa ti toler lipokrizi, malonette e linzistis. Se poukwa zame li finn dizer sa bout gato ki ti met dan so labous la alokazion de 84em laniverser de limem. Parski li touzour dir, ou bizin vinn fran. Ou tann li, kan li dir so fran-parle. E non pa ou vini kouma enn gran ipokrit, ou vinn montre enn vizaz zordi, aler ki ou pe koz ar li, apre a sa mem moman la, ou pe pans, ou fer tou lekontrer de seki ou pe koze. Nou kone ki ninport kot li ete, mo sir li pe get nou e li oule ki nou kapav kontigne nou sime avek so benediksion. Mersi boukou. Ek depite Sandra Mayotte ti li osi prezan dan Rivière du Rempart zordi tanto, anou ekout so deklarasion. Aujourd'hui, mo gagn lokazion pou rann ankor enn fwa omaz a se grand homme, a sa patriote, a ce monument de la musique mauricienne, de nos folklore. Li finn promouvoir la musique mauricienne partout à travers le monde. Li kanmem enn dign anbasader du folklore mauricien, de l'art et de la culture mauricienne, surtout du séga. Ki mo gard de tre, tre bon souvenir de Serge Lebrasse, kot nou gagn lokazion partaz lasenn ansam, nou gagn lokazion osi, dan studio, fer bann anrezistreman, ke se swa a la radio, a la televizion, osi an studio, pou bann anrezistreman mizikal, e nou osi vwayaze, al fer partaz lasenn dan bann lezot pei atraver lemond. E donk, ce n'est que de bons souvenirs ki mo garde, sirtou mo ena enormeman de respe pour ce grand artiste qui nous a quittés. Sa mo'nn aprann ki ena enn video, ena enn deklarasion ki mo'nn done lor enn radio, ki, ankor enn fwa, ena bann komanter ki pa korek. Nou ti dan enn lie kot nou ti pe al rann omaz a enn artis kom Serge Lebrasse, e la, set fwa si, trouv bann komanter koumsa, toultan, kouma dir, bizin vinn zistifie. Kone, a lepok kot mo ti demann Navin Ramgoolam pou al rann enn vizit a Serge Lebrasse, me se tan mie pou Serge Lebrasse, nou bien kontan, me sa aret la. Pa finn ena plis ki sa, hein, finn ena, ok, sa vizit la, me apre pou bann artis, ki finn arive pou bann artis, nou konn tre bien, li ti premie minis di pei, me Pa'nn fer nanye pou bann artis. Ti ena bann artis ki ti pe travay au sein du ministère des Arts et du Patrimoine culturel. Ki'nn fer pou bann artis? Pa'nn fer nanye pou bann artis. Alor mwa, antan ki artis, mo ti kontan, sa lepok la, seki mo'nn fer. Pena, sipa pe rod bout ar Navin Ramgoolam, sipa ki, mo pena absoliman rien a voir avek Navin Ramgoolam. Se zis ki mo'nn anvi rakont sa ti anekdot la, parski pou mwa, se ti enn moman kot Serge Aubrasse ti vreman kontan. E sa ler la, li ti kapav enn lot Premie Minis. Konpran? Me si dan sa moman la, se ti li ki ti Premie Minis. Me mo'nn apel, mo'nn fer enn demann san savoir ki sa ale et konsidere. E sa ler la, li ti kapav osi Pravind Jugnauth, li ti kapav ninport ki. Me seki, kouma dir, fode pa nou fer sa vinn enn espes propagann ler la. Tou seki mo'nn dir, zis sa ti bout la finn retenir, inn al rod bann zimaz, inn mete, aster bann seta ki pe komante. Nou arete ek sa bann manier la, zot. Nou ase ar tou sa la. Sa lepok la, mo pa ti politisienn, mo ti pe travay MBC. Pa melanz tou zafer, pe vinn rod tiket, pe vinn, kisisa, kisisa? Nou arete ar tou sa la. Nou reflesir inpe, kouma nou pou fer pou nou amelior lasitiasion nou bann artis? Parski Navin Ramgoolam e le gouvernman de Navin Ramgoolam, zot ti fer bel bel promes bann artis. Me nanye pa'nn fer pou bann artis. E pa bann artis ki pou vinn kontredir mwa sa. Ou finn konpran li, enn deklarasion ki ti akse prinsipalman lor dese Serge Lebrasse. Nou fer aster la enn pwin lor meteo. Apartir dime tanto, letan pou lapli lapli. Sa move tan la pou kontigne ziska mardi. Dapre bann analiz meteo, dime tanto kapav mem ena bann gro lapli. Se enn zone instabilite ki pou devlope dousman dousman apartir dime tanto ki pe provok sa. Anou ekout bann presizion meteorolog Ritesh Raghunandan. Se plito bann rezion les ek bann rezion nor azordi e demin, kot nou pe atann pou touzour ena bann lapli par moman e ki pou intansite modere. Mintnan, dan lapremidi, nou pou reterminn par enn sitiasion briz de mer ki nou pe atann pou devlope dan bann parti sid-wes, lwes ek inpe dan plato santral, sa bann rezion la, ek nou pe atann ki sa bann rezion la pou ena bann lapli lokalize avek li pou akonpagne par loraz par moman. Seki nou pe atann pou bann zour ki pe swiv, ena enn zone instabilite ki pou koumans devlope gradielman apartir demin swar, e sa pou koz bann formasion bann niaz aktif dan nou rezion. E li pou koumans inflians letan demin swar mem, e seki nou pe atann ki letan pou koumans gate apartir swar e mem lindi, li pou vinn pli frekan mardi, merkredi, kot nou pe atann bann gro lapli ki pou akonpagne d'oraz. Donk li pou enn tan kouver ki nou pe atann. Lamer li pou res pratikab dan bann zour ki pe vini la. Me apartir zedi, bann lapli la pou diminie relativman, me toutfwa, zedi se plito enn senario briz de mer ki nou pe atann pou materialize. Donk nou kapav dir apartir vandredi ki sa letan la pou koumans ameliore. Azordi se Samdi Sin, enn zour avan Dimans Pak, selon tradision kretienn. Se dernie zour Semenn Sint ki komemor pasion, lamor ek rezireksion Zezi Kris. Samdi Sin, se an zeneral enn zour silans ek meditasion kot bann kretien rapel lamor Zezi lor lakrwa ek zot atann avek inpasians so rezireksion. Samdi Sin, se enn zour rekeyman ek preparasion spiritiel pou selebrasion Pak. Pak, zisteman, ki selebre rezireksion Kris, ki osi sinboliz viktwar lor lamor. Bizin kone ki pou ena veye paskal dan plizier parwas pei. Dan domenn lasante, Moris katriem pei kontinan afrikin kot ena enn meyer kouvertir saniter pou bann sitwayin. Se seki reprezantan l'OMS dan Moris finn dir. Li finn salie bann zefor gouvernman dan promosion ek akse a bann servis lasante. Li ti pe koz dan lansman azordi enn kanpagn promosion lasante dan minisipalite Vacoas Phoenix. Enn lekip MBC ti sir plas osi. Reprezantant de l'OMS dan Moris finn salie lakalite servis lasante dan pei, seki pozisionn Moris parmi bann kat pei afrikin ki ofer enn meyer kouvertir saniter a zot popilasion. À Maurice, le gouvernement a énormément travaillé à amener la santé proche de la population, ce qui est important, et aussi à couvrir tous les besoins. L'index de couverture sanitaire universelle à Maurice est de 65, donc il est vraiment très, très bon et il est le quatrième meilleur en Afrique. Sa kanpagn de promosion de lasante la konpran notaman de bann depistaz gratwi lor bann maladi non transmisib kouma diabet. Boukou bann vie dimoun finn benefisie de sa inisiativ la sa samdi la. Lasante inportan pou tou dimoun. Mo'nn vinn la pou mo kapav fer tou mo bann check-up, pou mo kone si pa tou bien. Depi koumansman, kan mo pe swiv ki ena enn tes de lasante pou diabet, mo premie dimoun, mo'nn fini pare pou ale. Parski li bien inportan, nou lasante inportan. Parski nou pa kapav rezet zafer lasante ki nou pe gagn gratwitman. Lasante enn gran zafer dan mo lavi. Si pena lasante, fini. Konpran? Parski tou mo bann fami mor leker, samem ki mo osi toultan mo tcheke. Lesperans lavi popilasion ek bann rezilta satisfezan de letid resan lor prevalans de bann sertenn de bann maladi demontre ki Moris li lor labonn vwa, pe soulign minis de Lasante. Si nou pei, nou ena lonzevite lavi finn kontigne progrese, dese maternel finn diminie, bann zanfan anba 5 an, zot si dese finn diminie, diabet ki nou ti kone an 2015, sa osi inn koumans pran enn desant, alor savedir ki nou an bonn vwa e nou bizin touzour promouvwar lasante pou lapopilasion morisienn, koumsa nou, dan lavenir, nou ena enn healthy nation. Sa kanpagn de promosion de lasante la pou etale toutelon de lane. Lekip ansam avek CSU ti dan Flacq Cœur de Ville zordi, sa samdi la. Plizier reprezantan bann diferan servis piblik ti prezan pou reponn a bann kestion ek osi a bann doleans piblik. Bann depite sa rezion la ti osi laba. Reportaz. Bann travay infrastriktir dan sirkonskripsion 9 ti aborde pandan lemision ansam avek CSU sa samdi la dan Flacq. Parmi bann proze, drin, routie, renovasion bann marse, entre autres. Enn som 130 000 roupi finn investi par gouvernman pou amelior bann servis piblik dan sa rezion la. Ke se swa insinerater a Quatre Cocos, ke se swa Village Hall a Grande Retraite, ke se swa bazar dan Bon Accueil, e ou ale mem koumsa, plizier bann proze, terin foutbol a Camp Marcelin, Village Hall a Camp Ndié, Multipurpose Hall dan Belle Mare, nou ena enn seri bann devlopman ki pe kontigne dan lasirkonskripsion, avek led, biensir, gouvernman santral. Par exanp, kan nou pran enn landrwa kouma Camp Marcelin, kot finn gagn plizier bann zwer de premie divizion alepok ki finn fer loner a nou pei osi, finn zwe dan lekip nasional, sa vilaz la pena enn terin de foutbol. E sa, bien vit, nou pe vinn de lavan, nou pou fer poz premie pier, bien vit, dan kelke semenn petet. Bann dimoun ki ti prezan dir ki zot satisfe avek bann servis ki ofer par platform CSU. Ena bann problem ki pa ti pe trouv solision. Mwa mem personelman, mo'nn vini, nou'nn dir nou problem, me at least nou'nn trouv le solision. Tou bann problem ki nou finn pran, nou finn al ver CSU, bien dir omwin 90% inn rezoud. Nou osi, o nivo District Council, kan nou gagn konplint di kote CSU, nou ena enn lekip ki la, ki surveye. Dek nou finn gagn sa, lekip la ale, nou rezoud sa bann problem, sa bann request ki ena la anver bann abitan. Egalman aborde zordi bann mezir ki finn pran pou konbat ladrog dan pei ek parmi lerol Harm Reduction Unit depi Minister Lasante. Sak lopital rezional ena enn addiction unit ki atase avek li. Li mars kom enn walk-in clinic. Di moman zot santi zot pre, zot pe trouve zot an bezwin ded, sak regional hospital pou diriz zot ver bann addiction unit e de la nou pou fer lapriz an sarz. Lekip ansam avek CSU pe donn zot randevou samdi prosin dan Soflo. Ek nou finn aprann azordi dese Dhananjay Callican, li finn desede dan La Réunion akot li ti ape partisip dan enn sinpoziom. Le 22 avril prosin, li ti pou gagn 76 bann ane. Dan Callican ti direkter zeneral MBC de fwa, premie fwa ti ver lafin lepok 80 ek deziem fwa depi 2009 ziska 2014. Li finn lorea labours Langleter, me li ti'nn swazir kontigne so bann letid dan Lafrans. Kan li finn retourn Moris, li finn travay kouma zournalis MBC avan vinn direkter zeneral. Dan Callican finn osi okip post direkter linformasion dan Minister Linformasion. A lafami an dey, MBC prezant so sinser kondoleans. Bann nouvel deor aster-la, enn elikopter militer finn kraze dan lamer lesid Zapon. Toule 10 dimoun ki ti ladan finn disparet. Bann resers ankor ape kontigne pou retrouv zot. Anou get ansam seki letan pe rezerv nou. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest pou inflians letan par moman. Previzion pou prosin 24 er, pou ena lapli azordi aswar dan lwes, parey dime gramatin, me pou ena lapli sirtou dan lest. Dime tanto pou ena niaz ek lapli avek bann risk loraz. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met. Mare ot dime 1h59 ek 14h58, mare bas 20h10 ek dime 8h44. Soley pou leve dime gramatin 6h19 ek li pou al dormi 18h04 tanto. Ek enn mo foutbol avan ki nou kit ou, Manchester United finn bat Everton 2-0. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bon wikenn ek par avans, mo swet ou enn zwayez Pak.